Sibonge kumfundisi Kunene kulamaviki lamabili la sithethe khona wa singenisa ebandleni lase Sardis, sabona ukuthi kwakwendekani khona, utheni uNkulunkulu ngaloko, safundza kakhulu. Sifundzile ke ngelibandla laseEfesu, i message to the church Efesu. Safundza futhi ngemlayeto lebandleni laseSmina. Namuhla sitawubuka i message lebandleni lasePergamo. Ngicela ufunze ke from verse number 12 siyakuma ku verse number 17. Bhalela ingilosi yelibandla lasePhergamu utsi: Nali livi leliphuma kuye lonenkemba lekhalipha tinhlangotsi totimbili, utsi: Ngiyati lapho uhlala khona. Uhlala lapho Sathane anesihlalo sakhe sebukhosi khona. Libito lami ulibambisisile. Awuzange ungihlubuke ngisho namhlazana Antipasi, fakazi wami lowetsembekile, abulawa emkhatsini wenu, lapho kuhlala Sathane khona. Kodvwa tsine nawe sehlukana la ekutseni kusenebantfu labanemfundziso yaBhalamu emkhatsini wenu. Phela Bhalamu wafundzisa Bhalaki kutsi abekele baka-Israyeli ligibe, ngekubadlisa kudla lokunikelwe etithicweni. Wabafundzisa kuphinga nebugwadla. Nawe futsi unebantfu lababambelele kulemfundziso yemaNikholawu. Phendvuka-ke, nakungenjalo, ngitawuta kuwe masinyane, ngilwe nabo nenkemba yemlomo wami. Lowo lonendlebe akeve loko lokushiwo nguMoya emabandleni. Loncobako ngiyawumnika lokukwemana lefihliwe. Ngiphindze ngimnike litje lelimhlophe, nelibito lelisha lelibhalwe etjeni, lelingatiwa ngumuntfu ngaphandle kwalowo lolemukelako. Praise the Lord. Loyo lonendlebe akeve loko lokushiwo nguMoya emabandleni. Loncobako ngiyawumnika lokukwemana lefihliwe, ngiphindze ngimnike litshe lelimhlophe nelibito lelisha lelibhalwe etsheni, lelingatiwa ngumuntu ngaphandle kwalowo lolemukelayo. Igama leNkosi malibongwe. Ngiva ngazuthi kuyobe kusikhathi semona phansi siphelile, ngoba nangabe uthole into uyibone lento usinayi uyi-understand, bese ngazuthi nami ngabe ngithole lokho. Sincane sebantu baya e-restaurant, bafike bahlale phasi, bamnike imenu, a-order naye la lafuna kuku-order. Kusina sekubekwa lokudla phambi kwakho, usubuka kamakhelwane uthi yathi ngabe kube ngi-order nakuya. Ngike nakubona lokho. Kungazuthi lokhu lokhu la ngakuwe akusesiko kona, akusashayi, ngabe sengingena kamakhelwane. Bathi ke labanye nabakhulumako, the grass looks always greener on the other side. Umuntu akeneli. Uthi hawu wena lolonako uyabona ungathi ngabe seke kwami. La uNkulunkulu uthi ngiyakunika litshe lelimhlophe lekubhalwe ligama lelingadiwa ngumuntu ngaphandle kwakho wena loliphethe naNkulunkulu, obviously balichamuka kuye. Kusho ukuthi abathini uNkulunkulu ngesilinganiso sekwethembeka kwakho lokwendele emhlabeni, I don't know, but it will be a special gift made specially for you and no one else. Tell makhelwane you are so special, very special. uNkulunkulu uyakucabanga. So ungathatheli ke phasi. Every one of us, we are so special. Ungathi buku njenge statistics, you are not. uNkulunkulu abengeke akulethe nawo statistics. Abengeke. Abengeke. Lelibandla namhla ekseni yaba sinje. The composition kube wena wukho. KuNkulunkulu awusinje umuntu ohlele esitulweni, but we have got a special place in the heart and the mind of God. Amen. Uthi ke uNkulunkulu ku verse number 12, bhalela lengilosi yelibandla lasePhergamu uthi, nali livi leliphuma kuye lonenkemba lekhalipha nhlangothi tombili. Inkemba yisymbol, isymbol yani? Isymbol of warfare. Kuyaliwa. Evikini eliphelile besinemcimbi lomkhulu. Kube kulomcimbi wathi nasekuhlele kumnanzi kukuhle kunje nematafula abekiwe, bese kuchamuka umuntu aphethe inkemba. Sithi emcimbini wokujabula. Bese ngamemukela. Bongamfuna ahlale etafuleni lakho. Usibuya ngala. Ongeke. Ngoba uyacabanga kabili waphatha inkemba sekwendeke kanjani. That is symbol of i-warfare. Kuyaliwa. Uma uNkulunkulu akhuluma kuleli bandla athi ngiphethe inkemba lekhalipha nhlangothi tombili, akusiyo umdlalo loyo. Kusho sekuyaliwa la, kutawuliwa la uma singakacapheli. So you better watch out. Ku verse number 13 uthi uNkulunkulu ngiyati lapho uhlala khona. Kunengceku yaNkulunkulu leseyihambile senkosini, labaningi bakhona bayamati, Billy Graham. Ukwabhala basuka kwakhuluma one time wathi one day utakuva ukuthi ngifile. Was never believe them for a minute. They will be lying. I would not be dead. I would have changed address. Because phela thina sedlulile kufena ngithi. Sangena kuphileni. Live la uNkulunkulu lisho njalo. So shintshe address. Bengihlala kunendzawo nayi. Ngeke usangikhanza khona. I've changed address. Umntwana kaNkulunkulu ke loyo. Uze uNkulunkulu ngiyayati iaddress yakho. I know where you live. I know. Uthi uNkulunkulu mane uhleti esihlalweni endzaweni lapho Sathane abusela khona, kusho live laNkulunkulu. Niyakhumbula bazalwane, Daniel thandaza acela lutho uNkulunkulu. For 21 days the prince of Persia was fighting. Wathi ngeke uyithole lempendulo until ingelosi yaNkulunkulu Michael the archangel came down to fight. Atosithi ingelosi beyiletha impendulo. There are territorial spirits lasebenzako agadze kwenta tinto ukuthi ngeke uphumelele. You will never succeed. So thandazile waphendulwa, impendulo seyiphumile, ngeke uyithole. Spirits. Kungakho nasihlabela ngengati ya Jesu inemandla. If there's anything the devil can't do, ngako here goes no remedy ngengati, because yamshaya bahlekisa ngaye ebaleni uma apha esiphambe ecisa ingati. He knows the power of the blood. So we come under the blood and you let bonke bathakathi na wonke amadimoni into lafuna kuwenda. When you are under the blood, you are safe. But outside of that blood, you are never safe. Uthi uNkulunkulu, I know where you live. I know your address. But lokumangalisako uthi uhleti lapho Sathane anesihlalo sakhe sebukhosi khona. Ha. Ukhona umzalwane longahlala lapho Sathane anesihlalo sakhe sebukhosi. But God is saying that. Uzuhleti lapho. Nakakhuluma nale ngilozi yelibandla lasePergam. Inceku yaNkulunkulu lenye iyashumayela kunelivesi lelithi Jesu wathi, "Get behind me, Satan." Ngambona mos nakhuluma na Peter. Wathi, "Get behind me," angithi. Uthi ke yena ngendlela le hilarious. Uthi, "The devil is bad enough in front of me ngimbona. How can I trust him behind me?" Uzingeke ngivuma besemva kwami. He will stab me in the back. It was a figure of speech. It was a figure of speech. Uthi uNkulunkulu kuleli bandla, ngiyathi la uhlethi khona, I know your address because you are living where the devil has got his seat. I can imagine ukuthi kunjani lapho khona kuyi headquarters ya Satan. How is that place? How is that place? You can think of all the vice, all the bad things letingenteka because ebukhoneni baSathane utawubheka ini wena? What can you expect? The seat of the devil. Umlando, church history uyasitshela ukuthi kune nkosi tsite, king priest, a priest king kwakuthiwa ngu-Attalus the Third wema-Chaldeans hierarchy, wabaleka, abalekele ema-Persian, waye ePergamos. Kuthiwa ke Sathane watshintsha i-headquarters yakhe yesuka eBabylon yaya ePergamos, wakha khona. Leli bandla lalihleti ke lapho Sathane asa nesikhondla khondla kuyicity yakhe. Bazalwane, thaneni mzalwane. I-position imcoka. Kumcoka ukuthi uhleti kuphi. Ungahlali dedengu. Checka lapho uhleti khona, uhleli kuphi. You cannot live esidlangalaleni saSathane. Utaba influenced ngoba la uhleti khona kuyadeterminisha ukuthi lizinga lakho lokuphakama nekwehla lingakanani, your altitude libangwa ukuthi uhleti kuphi. Kwesibili, lapho uhleti khona kuposition kutawubanga ukuthi yini lotawuyibona, what you will see kuya ngeposition. Uma usesigodzini nemuntu osentsabeni, iview yabo iyehlukana, ihorizon yakho ishintshwa ngilokuthi uhleti kiphi position, ubonani, what are the possibilities empilweni yakho. Iposition ibanga ukuthi intfo lotawuyiva uva ini. Mina nawe sila namhla enkonzweni, bahlangene labanye letinye tinkonzo, lokulala bakukhuluma le awukuva ngalo iposition lokuyo, but when uyakuva lesikuvakho iposition. Iposition itawubanga ukuthi yini lo tayi experience empilweni, iposition. Wothi uNkulunkulu, "I know your position lapho uhleti khona." And uNkulunkulu ema bearings ke ngeke amlahlekele. Kunanawo lokuthiwa isatellite labakubeka, bakushaya, bakubeka etulu, bese kuba liso lelisemoyeni. Kuthi nakuliso lisemoyeni babe netikhali labathi programako tifunza le kuthi ungashaya 2000 kilometers away, ushaye into within 1 meter precision. Kwentiwa yini? Kuneliso lesemoyeni elibonako. Abageji, they take you out. Inhlakanipho yasemhlabeni. Do you think God doesn't know your position, my position? Uthi ngiyathi lapho uhleti khona, hayi lapho uvakashele khona. Kungenteka uvakashe esontweni for 1 hour, 2 hours, na ucedza bese ubuyele endzaweni la uhlala khona. Wase uNkulunkulu, "I know where you sit, I know." Ubusisiwe umuntu lohlala ebukhoneni baNkulunkulu. Ahlale endzaweni lapho uNkulunkulu atawuthi, yes my daughter, yes my child, you are in the right place. But sometimes you don't choose the position. Njengaloku babehleti lelibandla, kwabaleka umuntu, Sathane wase uyathusa, uyefika uyahlala khona. Uthi despite the fact that sowuhleti lapho kunesihlalo saSathane khona, uthi nakakhulumako, lokungijabulisako noma uhleti esidlangalaleni saSathane, uthi solo ubambelele egameni lami. Ngivesi bando, verse number 13, uthi ngiyathi la uhlala khona, libito lami ulibambisisile, awuzange ungihlubuke ngisho namhlazane Antipas fakazi wami lowethembekile abulawa. When you see a faithful somebody being killed, uyatibuta ukuthi uNkulunkulu abekuphi angamvikeli. Bese sothi, ah, nangabe labanjena bayabulawa ngikhona, ngitawuthini mina? Asengiphephise ligogo lwami. Uthi uNkulunkulu, you never did that. Wabona lo wethembekile wamabulawa, wathi wena ngitawukonkoshela ebitweni lakho, ngeke ngikuhlubuke. Uthi ngiyakwati lokho. This is good lokwentekile ngawe. Bambelela mzalwane, noma ngabe kuvela kulingwa nelusizi lolukhulu, noma ngabe le kuyashabalala ematsemba, bambelela, because live laNkulunkulu ngilo lelitakwethwala. Asethwalwa thina lesitibonako, sethwalwa livi kuthi uthi teni uNkulunkulu. Ungabhesi kukholwa kwakho kulokubona ngeliso lenyama. The things that we see ngeliso lenyama tiyendlula, ti temporary, but lokungendluli live laNkulunkulu. Sathane lasibuya khona, sabona libandla laseFesu, a loveless church, sabona libandla laseSmyrna, persecuted, libandla lehlushwako. Lahlushwa lelibandla ngangekuthi lo Antipas lo abe ngumpristi waNkulunkulu, inceku yaNkulunkulu, fakazi waNkulunkulu lo ethembekile, wabulawa. Kwakwenteke njalo la. Sathane walihlupha libandla, afuna kulihlakata, wehluleka. Wathi angabona ukuthi leli bandla uyehluleka kulibulala, watshintsha ligiya, i-tactic, waselibandla uyalidosa, ulibisa eceleni kwakhe. Pergamos usho marriage. Wase uhlanganisa libandla labakholwako nalabangakholwa, wasa kube into yinye, imbumba leni, kuze kusi lo mbuso wakhe atawuhlanganisa ubumbi. Niyawukhumbula ukuthi nangabe libandla lihlushwa laseSmyrna, kwathiwa emakholwa ahlupha kalokuthi abamkhonti lomunye uNkulunkulu Thixo, abamkhonti emperor, bala babulawa, bahlushwa. Wabona ukuthi ngehlulekile, wase uthi, let me change gear, angibemukele ngente ngazo sihamba nabo. Walivumela libandla. That's what happened. Libandla nestate kwase kuyahlangana kuba into yinye, the seat of the devil. Yini lengachamuka when you combine yourself with the seat of the devil? Nothing good can come. Bazalwane, Constantine ke wahlanganisa libandla nestate, wase ubaniketa tipho letehlukehlukene. For instance, kwendela lokuthi ahlanganise lalabakholwako nalabangakholwa, kube neline ngazuthi liyacisheka le line kuthi uyakholwa, ukholwa, ngoba nase uhlanganise makholwa nalabangakholwa, sekufuneka bese seniba accommodative, nivule iminyango into emukela labanye abantu batodvela bakhululekile. Angithi nako lokwendeka, sesicala siyacompromise liciniso. Lesi liBhayibheli, ningathengisi ngeliciniso, thengani liciniso. Kulesikhathi libandla kwacala kwalahleka liciniso. I will show you quickly ukuthi kwente kanjani lokho. Non discrimination kulabafunza amaphepha, kuke kwakhulunywa at the height of the COVID, the Pope Wathi bafuna kuba nemhlangano lomkhulu. Lapho khona kufuna kukhulunywa nga universal religion. Kuthi inkolo yonke ibuye ibe ndzawonye ebhodweni linye. Kuthi ukaBuddha, ukabani, Christian uyini, kufuna singene ebhodweni linye such that sitoba ne-tolerance. Niyakubona musiloko. Wakubona uNkulunkulu kungakendeki. The moment kuloba semsebentini ungena ku-executive, uma nikhuluma e-board level ufaka your voice. The moment you speak your voice, you have lost it. Ngoba walifaka etafuleni, kwachamuka lamanye mavi angena, nase nithatha i-decision. Say decision yale board angithi. Ungeke uphume wena bese nase decide into uthi hayi mina ngisho njalo. You lost your voice. You have to defend even lo ongakufuni. You have lost your voice. This was the ploy yaSatan. Nakathatha libandla nestate akuhlanganisa. Ukuhlanganisela ukuthi libandla litolahlekelwa ivoice. Because you can't speak. Nasa sivumelene. Bese uphumule eceleni njenga Joyce Saka wena. Bese uthi mina ngivumelani nalokho. You can't. The seat of the enemy. We are compromised. The move of the church, of the state, was more political. Babefuna kuhlanganisa kube ne-unity yesive. Kule unity yesive kwathiwa forget about your Christian faith kangako, utawudisturb labanye. Temper your faith. Itoba in line with what the majority wants. This is what happened. So you find yourself preaching the unity which is of the world, not the one levela kuNkulunkulu. Be careful. Almighty God uthi ngiyati la uhleti khona. Nakakhuluma nelibandla uthi ngiyati. Ku verse number 14 uthi noko nginanaku against a few of you. Ku verse 14 kodwa tsine nawe sehlukana la. Uma uNkulunkulu athi wente kahle, wente kahle, wente kahle, ubambe ligama lami wangangiphiki. Nimasimo simadima. Kodwa mina nawe siyehlukana la. Sehlukana njani? Uthi kusenebantu labanemfundiso yaBalaam emkhathini wenu. The teaching of Balaam. Wendani Balaam? Uthi abekele bakaIsrael lugibe ngekubadlisa kudla lokunikelwe etithicweni, wabafundzisa kuphinga nebugwadla. Nayo imfundiso yaBalaam. Niyakhumbula uma Israel ahamba on their journey to Canaan, befika kaMoab kwaba nebuzukuzuku. When babona ukuthi bakaIsrael banaNkulunkulu ubaprotectile uNkulunkulu, yase lenkosi yakaMoab ihamba iyakuBalaam umprofeti, wamthenga wathi I want you to curse Israel anganawuphumelela. Wathi uyezama wala uNkulunkulu. Wasinaka ehluleka ukuthi aphumelele, wase Balaam ufundisa lenkosi yakaMoab wathi uyathi kuthini kuze uthi uyachieve le purpose yakho, asasibekela ugibe kuIsrael. Lolu gibe yini? Wase badose batwebe tibanjwa ngaleti kudlako. Babithu babitele emcimbini. Nabefika emcimbini kungazi ukuthi konke kumnanzi kujatshuliwe kwentiwa konke lokho, bangena hook line and sinker baya emcimbini. Bafike badla kudla lokuhlatshelwe tithombe. Kanti uNkulunkulu ukhulumile. Kuthi ngabona labanye boNkulunkulu ngaphandle kwami. Le issue yokukhonta tithixo uNkulunkulu uphambene nato. There is only one person ofune simworship, uNkulunkulu. Kude lomunye uNkulunkulu okhona. Nakukhona labanye boNkulunkulu labafuna ukukhontwa nekuworshipa, uthi uNkulunkulu make a stand, wale kuyokhonta labanye boNkulunkulu. Kuthule ebandleni. Wathi ukuthi lona nabenta kanjena batawungena eligibeni. Bahamba bangena eligibeni. Bajabulisa ini? The emperor. Noma bejabulisa njalo leyo nkosi. Baya ke bafuna kuyongena ekudleni. Kanti selugibe. Uma ubona umuntu lokhonta uNkulunkulu ngenhlitiyo lephelele, Sathane akanawuchamuka akulwise kangako. Sometimes utawuchamuka ngebantu lokungazuthi utawubeva, bakunikete something lengazuthi itakutweba, ungayiboni ukuthi this thing is demonic, is devilish. Uyemukele, kanti lokwemukela kwakho yona sewemukela nemkhokha longemuva kwayo. That is what he does. Ngiyakhumbula umprofeti lomdzala afika, umprofeti lomusha uthi ungabongena la wenta kanje, wathi hayi na uNkulunkulu ufikile kimi njengemprofeti. Kwaba lugibe lolo kuye, lwamthatha lamuyisa phasi. Balaam wenta njalo, wenta kutsi Israyeli ente bugwadla kaMowabi. Naku lokwenteka na uhambe ufike ekhaya, ngicela utifundzele Numbers 22 to 25, iba nginte isikhathi salokho. Uma basendleleni ke bakaIsrayeli, kwenteka lo lengikhulume ngakho, wase wenta lugibe nabakhonta lesithixo sabo lokuthiwa nguBhalpiyori. Kuthiwa batihlanganisa naBhalpiyori, kwase beduka sifo phakathi kwabo. Wacasuka uNkulunkulu ngangekuthi 42,000 people died uma sebangena elugibeni. Khumbula kule ngilozi kuthiwani? Naku lokushiwo ngiloyo lophethe inkemba lesika nhlangothi. That is war. The moment people go bayokhonta tithixo, utibeka against uNkulunkulu. uNkulunkulu uphethe inkemba, akayiphatheli kudlala. Leyo nkemba iyasebenza. They died, 42,000. Ungacabanga ukuthi nawukhonta tithixo uNkulunkulu ngeke akubute lokho ukuthi bowendani. You will have to answer kuNkulunkulu. I will have to answer kuNkulunkulu. Lapha lokwakwenteka khona, naku lokwenteka kule micimbi bebeyenta, kwakuyimicimbi le la khona ema morals abekwa phasi, ema morals. Everything was a free fall. You could do what you want to do. Orgies abentiwe. When people are drunk, sebalose ama bearings, in the guys ukuthi bayajabula, kwakulalwana ebaleni, especially sexual unrestrained. Kwayimicimbi leyayentiwa at national level, ifaka lokho kungcola, bangena line, hook and sinker. That is what happened. Lolo gibe lolo, the teaching of Balaam yenta ukuthi bantu ba practice idolatry, bakhonte tithixo. Yenta ukuthi bantu bente emanyala, bangabi nemahloni, bawente ebaleni, kube normal, kube use, kube njena into le normal. Kumangala wena usuwena uthuswa yini nasekwenteka nje. This is what they were doing. Wamcasula uNkulunkulu lokho, because bahleti esihlalweni saSathane. You could not expect anything better when kunesihlalo saSathane. Akunasathane khona, kune decadence, tino tiyabola tibheke endasi, ema morals ajiwa ngelifasitela. Kuthiwa nangabe le nto ivakala imnanzi, do it, ungabe solo uthi restrain. Utibambelani. Ngoba nangabe uva usuwomile ngiyabekisa. Thatha emanti nanke emanti ngiwaphethe banginiketile. Ngiyanatha. Nangabe uva usubulawa indlala. Thatha kudla udle. Indaba kabani? Nawuva ugitateke emtimbeni lilungelo lakho tijabulise. Morals bawabeka phansi. That's the seat of the devil. When you begin to talk about holiness, when you begin to talk about sin, when you begin to talk about accountability, about responsibility, about character, you are losing members. People bafuna lapho batawungena khona kube lula ukuthi uyakholwa ukholwa, you are cohabiting, awucohabit kulungile. Ufuna ungene ebandleni ukhonte uNkulunkulu uphume uhambe uyonda imkhiba yakho. The seat of the devil. When the state and the church was combined, kwalahleka ama morals. Bayathanda abantu kuye emasontweni. Lapho khona ungeke ukhulume ngesono sakho umuntu. Ufuna ukukhuluma konke lokunye, material things, kuthi sitawuhamba siye phambili. Bring about motivational speaking. Something that angifike ngigitade. The moment ukhuluma ngesono, uNkulunkulu asenyanyako. No, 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 utawulahlekeliswa ngama members lapha. Abakufuni lokho. They will flow. Bagcwale kube tindimbane netindimbane emasontweni. So long as you are not going to touch on the things that they are doing. Letingafuna uNkulunkulu. Bagcotshwe khona. The seat of the devil. Constantine, nawulandzela church history, waniketa emasonto ema-basilicas, beautiful buildings. Bawa-convert into churches. He gave them ema-pulpits emarble. Lahlotshiswe ngeligolide nangematshe ladulile. Wabaniketa tihlalo letiphakeme, vestment, tihlalo njalo ama-thrones elevated. Uma sihleti la sontweni, uhleli lesitulo lesi wena, situlo semfundisi sembishop siyabonakala siyehluka, bese siba nalokhu. Utobona usikuhleti umfundisi lapha. Into leyendeka. Bagcoka leti bubenze ema vestments bebewagcoka banikwa state. Bembatha tinto leti bubenze. Kube nginamuhla ngabe ngithi utawuchama ngesicathulo sakhe sakanokusho. Nato let pointed. Ngiyadlalela bazalwane. Besidulile. Ushaya isudu yakanokusho na umbona kusiyo nje lesudwana lenjani, isudu ema thousands ema millions labanye. Bonakala ukuthi lo umfundisi. That is what happened. The seat of the devil. Athi uNkulunkulu, you cannot serve God and mammon. Ifocus yashintsha ekukhonteni uNkulunkulu, kwase kuba nematerialism. The church was rich and affluent. Kwashintsha indlela yokukhonta. When we come to serve and worship God, kwalahleka ukuthi I want to be lost in the presence of God. Kwase kubuketwa tinto ukuthi how can we entertain the people? Because lalabanye abakholwa betayelelela kugidwa khona, magida sibhekane khona. Sikuthatha sikufake esontweni so that it stop blender. In order for us to draw the unchurched, batongena batokhonta. Kwase kuba entertainment esontweni. Kwalahleka uNkulunkulu, the seat of the devil. The pagan festivals athathwa ngene esontweni. Lase liyaqala libandla liyablenda. Sesiya understand, sesiya compromise. Don't talk about this, don't do this, don't do that. I know the place in which you live. Some of the things that happened. Now, funza church history. Basitshela ukuthi, for instance, December 21, kwekulusuku lekucelebrate i-birthday ya Sun God, bonengi boNkulunkulu. Kwase kuba khona ema great games abeba khona kunema circus. I-circus yini? Kunebantu laba trained to entertain. Kunetilwane leti trained. Babukise ngato. Sinone sakho na uhamba uya mhlambe kubo Durban ufike bo aquarium ubone nathi tinhlanti bajambisa kujampa ngabo 2 ubone tijamba kanje tijamba kanje. Kwakunjalo ke lapho kunalama circus. Ulethelwa ini ukuthi abantu bato ba entertained. Linjani libandla laNkuluNkulu namuhla? Akusinjalo yini letinye tindzawo? Khanze ukuthi sesi more on entertainment. Kutokita tinyama. Sihambe sifune ama motivational speakers lata ukukhuluma something letafika isikitati to draw the crowd. Stop blender. That is what was happening. Kuthiwa the birthday of the sun god yachintshwa from April yayiswa ku December 25. By the way, what do we celebrate December 25? What? The birthday of Christ. Was he born on 25 December? Eh? He wasn't. For your information. Just like Sunday. Lasikhonta ngayo. The Sunday bathi is the Sunday. Lilanga lalo uNkulunkulu, the sun god. Sachinja waqala nakhona Constantine, tinto letiningi tashintsha. Because Constantine wabamba libandla walifaka nestate sahlangana. Libandla is the people who are called out by God. Called out from the church, from the world njalo. Wefika Satan, wathi abangaka uphamanisa uhlelo lwaNkulunkulu. Wathi I will take those who are called out from the world and join them into the world. That's what the devil did. The church began to lose a voice. How can you speak against somebody lokuniketa ama basilicas? Wakuniketa ama pulpit, wakuniketa bumengemenge bonke. Utawukhuluma njani against that person? Lo moya lo we doctrine yaBalaam asiwuqapheleni bathandekayo. Kanjani emasonto lamuhla? Kuqhamuka abantu laba loaded ngetimali. Lempilo yalomuntu ayikhulumi tona. They weave their ways into the pulpits. Bayevakala. They have a voice which dilutes the message. When this person is living in sin, cohabiting, kanti loaded. Kube nesilingo sekuthi I must turn a blind eye, I must never speak about those things. Because if you speak about those things, you risk agitating them. Baphume esondweni. How can you do it? You begin to accommodate something uNkulunkulu ayenyanyako. Pergamos. The church and the state. Uma kufuneka libandla likhulume, likhulumele uNkulunkulu. Ligcina libinza libandla. Uma lihlangene ne-state. It's not a nice message. But it's happening. Kungilokhu uNkulunkulu abekhuluma ngako. Wathi while you are doing everything good, sehlukana lapha thina nawe. Ulandzela imfundiso yaBalaam. You are selling the truth at the altar of political expedience. Uyakhohlwa ukuthi masinyane the curtain is closing. When it closes, lolokuthola nyalo is not going to benefit you. Kungathi uNkulunkulu ufuna abantu labatawume bamele iqiniso. Kuthi noma ngabe uyangena kupolitiki, nawungena kupolitiki, God is planting you. Kuze kuthi utawumelela umbuso wasezulwini. And speak for God. Nakubita usinehlukane ngaloko usimelele uNkulunkulu, so be it, nehlukane. Balifela baqala livangeli. Because sine siyathi ukuthi umhlaba lesiphila kuwo ngeke uhlale unje. There's coming a day when the window is going to close. Maye kuwe nakimi. If we don't preach the gospel, if we don't live the gospel. Sifune ukuba semaphoketheni estate ngiyabekisa njengaleli bandla. Lathi uNkulunkulu sehlukana lapho ke thina nawe. Because you have tolerated lemfundiso yaBalaam. May God help us. Now leli bandla liba rich and powerful. Base bayasuggesta ukuthi a state of affairs would develop lapho khona kutaze singene ku millennium ngaphandle kokuthi Jesu abuye. We just been ushered in. Bayiva lento ivakala. Base bathi ke nawufunza iBhayibheli ngoba iBhayibheli lisitshela kahle ukuthi uNkulunkulu itolo usebenzisa Israyeli waba yifocal point, wasebenta ngayo emhlabeni. Wase uthumela Jesu. Nakafika Jesu, Israyeli bangamemukeli Jesu. Yase ifocus yaNkulunkulu yashintsha ingena ebandleni. But uNkulunkulu akabakhohlwa bakaIsrayeli emaJuda. There's going to be a time when uNkulunkulu liwashi lakhe litawubuyela kubo. Sive sakhe leso. Nawufunza bo Revelation 7. Utawuvusa ama witnesses, 144,000 witnesses latawumela livangeli. Sive sakaIsrael leso. Laba ngathi ngcolisanga ngesifazane nangani nangani bakaIsrael labo. Laba ke lemfundiso yemaLikolawo, lemfundiso yaBalaam yathi kulaba no no noNkulunkulu zokhohliwe ngemaJuda, khohlwani ngemaJuda. uNkulunkulu sobamba elibandla nyalo. Bahamba bagcubela umpriest wabo, a universal bishop, Boniface the III, bamcrowna wabangulokwanyana. Uma libandla lihlangana nestate, this is called spiritual fornication. Libandla liyaphinga. Spiritual fornication. It happened. Kungaze inhlitiyo yaNkulunkulu uthi mina ngikhiphe abantu ngabakhiphe eveni. Ngafuna bahlukaniselwe mina, bathwale umlayeto wami, bamele wona emhlabeni. But libandla laselesuka lihlangana nestate liyavuma. Cabanga ukuthi kulungile yini lokho. Uthi uNkulunkulu siyehlukana. Sengigcina bathandekayo. Uthi imfundiso yesibili leyentekile kule city yaSathane. Nivumele idoctrine yamaNicolaitans. Kungihluphile lokho. Ngoba ebandleni laseFesu ukhulume ngakho uNkulunkulu. Sakhuluma ngakho kakhulu. By the way, nangabe kukhona lofuna lama notes akhona bazalwane. The reason why angawa project ngifuna sto concentrate. Then you can get ama notes lo wafunako. Utahamba uyofunza. Lokwenteka lapha kule maNicolaitans ngulabantu labathi to conquer, to overthrow the word, the root word Nico. Laos is the people or the late. Kwefika isikhathi lapho khona bathi kunemehluko between umfundisi nawe umuntu ubhaca nje late, such that bathi for instance leBhayibheli bantu babengavumeleki kuliphatha balifunze. LeBhayibheli lahlala kubapriest kufunde bona kuphela, kube ngumpriest kuphela otafika akutshele ukuthi kwente kanjani. Hence sihlala emva kwamaveyili, ufika utovuma tono takho kumpriest, kuze kwentekena utibale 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 tono, bese umpriest athi hayi sokuthethelele emsawami. Uyakubona lokho emanga kalo ha, ngoba uNkulunkulu kuphela uthethelela tono, kodwa umpriest ongakuthethelela tono uNkulunkulu. Kuthola kubazalwane. When ufunza umlando welibandla, sidle siba nama conferences ebandleni. There was a great conference leyenteka nga AD 325. Kwakuhlangene ama delegates lang 1500. For every one wempriest noma umbishop kwakuna 5 webantu phaca. Kuthiwa kuleyo conference leyo, it was such a conference, a stormy conference. Ngize ngikhumbule i-conference lengayi-attenda kuleya minyaka khona ekhatsi ebandleni e-Alliance asengwane Park. I remember that conference very well. Kwake kwasuka umsindo lomkhulu. Wasuka umsindo wathi nku econference. Kwasukuma lomunye umfundisi abeqhamuka ngaphandle ngeke ngimusho sibongo sakhe. Ndamuthi waka N ngekuhloniphisa. Bathi sebakhuluma bakhuluma bacetha, wase uyasukuma wathi ke shh, senikhulumile nonke, sekukhuluma thina ke bofakudze nyalo, lalelani. Akubona lokho. I remember this conference was so contentious. Lokwagcama kuleyo conference kwakuba nekugcizelela nekushicilela kuthi wena ungumuntu uphaca ungeke ucompete noma ungeke utilinganise nemfundisi. Bafundisi ba elevated ngaye ukuthi wena ufuna uthathise kumfundisi, awusathathisi kuNkulunkulu, umfundisi usa elevated. Kwachamuka ke bo bishop, bo archbishop, bo cardinal, bo so and so. Sengiyema la, ngifuna uzubona isonto lebantu. Kwachamuka lokho ke. Kwadalwa nayo imfundiso, isifundiso se-apostolic succession, where in when the Pope speaks, it's like Pope is waiting, is in the place of apostoli. Anthi abantu apostoli. Basinabafako kuthiwa ke le succession yaseyiwela ku Pope. Senguye ke manje lo sinakakhuluma, he can take the scripture, bahlale phansi ba debate. Bavumelane, basi bangavumelana bese uyapronounce. Kuze hayi lokhu akusesiso sono lokhu, lokhu sekunje. Kulamanye amasonto kunjalo. The scripture is not the final authority, but a man sitting at this esitulweni ukhuluma yena uthi lokhu kusono, lokhu akusisono. They respect that. Kulemfundiso yemaNicolaites. Uthi uNkulunkulu, a thing which I hate. How dare you elevate a man to the position of God? Where you find ukuthi umfundisi so far removed from the church, from the laity. Umfundisi na uyakuye ufuna uthole iprotocol letsite ukuze ufike umfundisi. Webafundisi baya escortwa kuba nama bodyguards, awusakhona ukufika kumfundisi. Kanti Jesu abe minglisha nebantu, akhonda abantu abageza netinyawo labanye. Imfundiso yemaNikolawu yangena. Siyithatha phi lemfundiso? We copy from the world. Political leaders and ama bodyguards. Political leaders are being escorted. Political guards kunema screening. You can't go to a political leader. We copied and pasted in the church. After the church and the state kuba into yinye. We copied. Wothi uNkulunkulu sehlukana lapho ke thina nawe. Imfundiso yaBalaam nemfundiso yemaNikolawu. Awusakhona ukufika kumfundisi. I-focus of leadership kwase kuba ipower, kwase kuba imali, kwase kuba ifame, kwase kuba ngama empires. Lakami lisonto likhulu nebantu abangakanani. What is my reach? Mina sengiplante emasonto lamaningi, sengikona lesi ditalaphu tethu leto. Bakusasiyo livangeli. Imfundiso yemaNikolawu. Ungathi uve ngami. Ngeva nami bakhuluma. Lomunye umfundisi wathi esontweni lakhe yena kunehlobo labantu lolusinoma lingashaya ebusuku nga-12 nalisenkingeni utawuvuka athandaze, avuke ahambe ayolusida. But kunehlobo labantu noma ungathandaza uthi uyashaya uthi awungilo ase ndambona ekuseni. Kwasho lomunye umfundisi walelinye lisonto, hayi la khaya, angifuni ukulisho leli gama. Ukhulunyiswa yini yena? Waphumela ebaleni wathi ngishiswa ngilokuthi la esontweni simihibahiba kunebantu labathembekile ethumini nasemnikelweni. Uthi nakafaka ngiyabona ukuthi imali ingena kanjani. Lo muntu lofaka kakhulu ngeke ukuthi nje ngimfundise ngiphethe ngisetulu, athi nakakhala bese ngiyathula nje, ufune ngisukume ngihambe. Yini focus? Imali. Imfundiso yani? ImaNikolawu. Akusesiyo imfundiso yaNkulunkulu. Ifame, ima empires. Uthi uNkulunkulu sehlukana lapho ke thina nawe. Kune-call verse number 16. Uthi uNkulunkulu uphenduka. Uma kungenjalo ngiyeta masinyane kutokulwa against them with the sword of my mouth. Ngithinte uphethe inkemba. Le nkemba akayiphatheli lide. La kuBalaam bathi bangangena elugibeni uNkulunkulu wabulala 42000 bafa. Le nkemba akayiphatheli kudlala. Uthi uNkulunkulu uphenduka. Uma ungaphenduki nawubambe leti mfundiso leti nawe shaca. State selibandla kuthi before between kuhamba kwaJesu ezulwini nalicala libandla kuze Jesu abuya alandzele libandla lakhe kutawenteka nje emhlabeni. Lona endlebe yekuva akeve lokushiwo ngumoya. Ukhuluma nami, ukhuluma nawe, akakhulumi namakhelwane. Can you look kuma festivities lentekako? Kude nema festivities lafaka ekhatsi kukhonta tithixo, lafaka ekhatsi emanyala lentiwako lowajoyinako wena njengelilunga lelibandla lasezulwini na. Akakhulumi nelibandla lonke, ukhuluma nawe. Don't say ukuthi kusho mina, kusho uNkulunkulu ukhuluma nawe. Uthini uNkulunkulu kuwe? Ekhaya kini nabahlabele emadloti wenta njani? Khuluma nawe. Akakhuluma nalabanye umuntu, khuluma nawe chacha. What are you doing? There are things that happen when the state and the church happen, when we begin to compromise our principles. When what are you doing? Ungabhaci ukuthi my leaders bendeni, uNkulunkulu ukhuluma nawe, lonendlebe yekuva, akeve lokusho umoya emabandleni. So uthi ke loyo lonendlebe akeve lokusho umoya. This means listen and pay heed. Ungalaleli uhambe sekuphelile as if send syllabus la. We are not doing a syllabus. Uze sitawuthika ukuthi sesikhulumile ngelibandla lakuphi. Kunemlayeto, kune message. Lefune mina ngiyithathe to heart. Isho ukuthini kimi? Even if it is only you who is doing it. uNkulunkulu uthi well done my daughter, well done my son. Sasukumile libandla sesithandaza. Loyo loncwabako ngiyawumnika ukuthi adle kwemana lefihliwe ezulwini. Le mana lefihliwe ezulwini kudla kwetingelosi, kudla kwalabangcwele, the bread from heaven is only going to be given to those who overcome. Bese ngimnika le stone lesibhalwe ligama lakhe lelingadiwa ngumuntu, latiwa lona kuphela. IBhayibheli ipraise team seyikhona encwadzini yemahubo 78:24 lithi uNkulunkulu he rained down manna on them to eat and gave them the bread from heaven. Bese Isaiah 62 verse 2 betive bayawubona kulunga kwakho nemakhosi emhlaba abone inkatimulo yakho. Uyawubitwa ngeligama lelisha le inkosi uNkulunkulu iyawulisho lelo gama. Liyahlangana live laNkulunkulu. Mthandazo wami munye namhla ekuseni bathandekayo. Despite ukuthi sihleti kuphi, you cannot choose ukuthi udalelwa kuphi, udalelwe kuphi, uhlala kuphi. Uthi uNkulunkulu that notwithstanding ngiyati la uhleti khona. But wena une choice longayenta yekuphumela ebaleni uphilele uNkulunkulu. Take your life uyinike uNkulunkulu. Sinkosi angifuni ukuthi ngcolise. Bafana labathathu benda njalo bathi nabaniketwa kudla lokwakuprepare inkosi yaseBabylon bathi thina ngeke sithi ngcolise noma leli tafula lidekwe inkosi, but we are not going to dip our hands into it. Le ngoma sicale ngayo bobani laba labambethele kumhlophe nalolu hlobo lwabantu losima luhleti kusithi yaSathane babone ukuthi lokhu ngeke ngikwente mina lokhu. Hayi ngiba kusho umfundisi because uNkulunkulu ukhulume yena. Connect with your God because we don't know what the future holds. When that time comes, if that time comes, You need to have stash sakho naNkulunkulu. Ungavumi to compromise iqiniso at the political expedience of the day's politic. Igama lenkosi malibonga. Babe wethu longcwele, nali libandla lakho uNkulunkulu wami ekseni emini. Uma ubhalela ingelozi yelibandla lasePergam uthi nange emavi lashiwo ngiloyo lophethe inkemba lekhaliphako, leyo nkemba itawusebenta nasingaphenduki. Uthi wena Nkosi, ngiyati lapho uhleti khona, kuthi uhleti esihlalweni saSathane. Lokho akusho lutho ngoba wena unkonkoshele evini lami, wangangiphiki, wangakuphiki ukukholwa. Siyabonga. Kuthi nasendzaweni lengathi uthi kuvalwe ngelihlahla khona, kuthi lapha libuyi lolubuyako, singabambelela evini lakho Nkosi, uze wena uthi well done my daughter and my son, ubambelele ekukholweni. Emavi labuhlungu lowakhulumako uthi kepha mina nawe sihlukaniswa nginako, uthi kusenalabanye benu lababambelele imfundiso yaBhalamu lowabeka lugibe kubantwana bami. Kwesibili, imfundiso yemaNikolawu le tintfo mina uNkulunkulu ngitenyanya. Sisite babe ngikusembulela ngelivi lakho, lokwenyanyako sikwenyanye, singakuthanzi, singakuembrace, singatifaki ekukhonteni tithixo labanye boNkulunkulu, singatifaki emanyaleni lentiwako noma ngabe kusemakhaya la sitalwa khona, noma ngabe kusemangweni la siphila khona, noma ngabe kuseveni, noma ngabe kuse-Afrika yonkana, noma ngabe kusemhlabeni. We are the called out ones. Singahambi njengemhlaba uhambe. Siphe amandla Nkosi ekulimela livangeli neliqiniso lakho. Blessed be your name. Kwangathi uNkulunkulu ungasibusisa usigcine sisehlukana. Kwangathi uNkulunkulu ungaphakamisa ubuso bakho and be gracious unto us. Lift your countenance, my God, and give us peace with prosperity. Ngoba sonke isikhathi nasenta lokuphambene nelivi lakho, peace uyabaleka uyahamba. But the moment si repent sibuya kuwe, peace returns. We would rather have peace with God than have wealth outside of God. I commit this church into your hands, and we release the blood of Jesus etindleleni tethu esithambako, nasemakhaya, nasemsebentini. Mane kulesikhathi lesisele sibe nefocus kuveta uNkulunkulu emhlabeni lokhohlakele. In Jesus' mighty name. And the people of God say, Amen. Let's give him praise.